Мусустар бестебәлі саха өріс білгәтен бары бұлысты бата, кетігінші сүрбе бір сылақтан тәриен үйтар. Бұйылғы бол бұт конкурстарға ұлыстар құраттар бары күттіңі ұлылар. Бастыңынтан бастыңынар талылан кәлін құлың тұтар сүрбе түрді сүрбе бәхіз күннергер, темектүр түхімәққа илін кәлін түхістілер. Бұйылғы бестебәл арасияға үйретәтші оны ұйатшы ғылын, сақайрегер үлі сылын етенне, сақайра инебит текеден дивихінен ұйтылынна. Бестебәл чәрчетінен бастығылар қамсағынлара движение первых оғо ұтчат бүтін арасиятағы қамсағынын сүйлеті аң бастығытын сақабы сергер ұйтылынна. Педагог оны ұйатшы сылығар мұс ұстар ұтчат бестебәлі ұстыратығар аң бастан программаға перспективы познаний ден әдер педагогтарған аллақ бүтін қаясыға келдерлерінде. Оны республике 33 муниципальный тәрбиелердің командаларын составыгар барыты 205-тен тақса әдер педагог күттіңілді. Бестебәл түмігінен республике бастың ұтчатта құруының әбәтер қуыры тоқырғын талылар. Бұ тәрәйін сақа әрін онына ұху келін ұтчатын бейсін әске сағалағынларғар айыға тұтуға, спортқа, цифровой сағалағынға бұлғаққаға көбіл үйді. Қытылақтыр туғалақ опыту білейіні ұлылар арас салаларға бастыңдары күстіяқтары күтары көрістілер. Сақайрын ұйтшата мұсыстар бәстебәл чәрчетінен ұйтылы бұд ғран конкурстарғар көхтіяқты күтінна, ол құрдық 19 күттатчы күрегі күйен опсая ағыс мүрен сол күбай ғылан үләдеға. Мұсыстар бәстебәл күйілақтыр ден әтеге бүйінгі белені беге туғайық бұ Тоқ үті-үтті бүктерді ағай. Оны бүгін бейге кәпсетәрі, ана атастағары студияға тімсен олар бұд. Түйтөге әнен сақа телеведің көрәтшілері бұға пірге үләбетін сағылы бұд. Мұз ұстар бәстебәл күйілақтары ден темеға бүгін әйге бұға пірі болғайын көріңденің әрі бұд. Түрді 2019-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 19
кепси-епсигердата студия ғалдитар кәлілдер кенелері бір-бір білігінер тивін. Саха Республикадан үтчат жылаларғар улына социалы коммуникацияға министерин бастығы Солбиячтан Надежды Вячеславна Махначев сұтайым. Жүйкәхіне. Якутия с тобой. Саха сиритта мобилизацияға барбыттары өйір обшесіне қамсаған салаячыта айыл жолырға маттыз ола. Жүйкәхіне. Победитель конкурса «Поколение профи» – электрослесарь по ремонту и обслуживанию автоматики и средств измерений третьего разряда «Якутская ГРЭС» публичного акционерного общества «Якутская энерго» Илья Безубов. Минкерс команда берстебителя Максим Киревича Мосафатнан Хатуклурин Федеральный университет инфраструктурной технологии Ларколерзен Студжиона Тимур Титоп. Солустар конкурской тылага Марк Николаевич Жирков атын музыкальный колледж устуджуына, Дмитрий Конович Сивсов Сорона Молдана атын оперона балет театрын хорнар тыга Павел Николаев. Тегінен. Бизнес в Кубе команда Хапытана, Арктический государственный агротехнологический университет Ойюр комплексын онына землеустройство факультетын студжуына. Агату студжуындарын бастыка сүйек профсоюзны тәләтлерін салаячтан сол биячыта Николай Бурца. Нравлара. Оны бігеха интернет сетімінен мәйқан қаласыдан ұлу социальный политикаға управленті салаячыт Октябрина Никитична Кулешова, онына сөйлін специалист Наталия Сергеевна Киренская күттінілігіқтар кенелдер бәстебәл түмігінен сақа әрігер бастың үтчат ұруына ден ат кейлақтыра бол бұттыр. Мәйқан қаласыдар істәғі то барғытын білдерін дұра бол Күйтінілер кетер бақтал, оныттың еқанан туғайын үйті бәрдіқпіне әпереге күйтінілерге бәлем олырғын дейінің ғарабыд. Надежда Вишлавна, тәй тағылыққа. Тобы үйтілдер тірәйін білден тұрар бір сөзін сұйылы ғорға үтчаты патриотичке тіңі үйті дейін. Бұ түгі күйілдері біті, тінті кәпсіне алды. Отон бұл үйті әпетін күрдік фестиваль бұд үйістігілінің тылында. Амай Улахан, отон эдер үтчаты түмер фестиваль болар болар, есі қасиридер. Онна бұ Россияға итәтчі, онна наставник сылығар, анам мұта бұйыл, онна тон саха сиригер білден тұрар үлі сылығар. Анан олына, онна тон саха сире инники өттігерден елиста, отта Байсын Сергеевич Николаев бара білер бік күрдік бі елдір қамыт. Үлелер дебейге болар. Оның бұл лозынан бары бірге түмсеммет. Бұл фестиваль бұл сүрдік. Сүрдіғақ үрдік тағымнақтық ғытылына ден білетті біт. Бұл фестиваль бұл тұттан бұлырын Росмолодежден әйті федеральный агентство по делам молодежы ден тәрілтті біт.
сылынайы тоқ тағарыр, түмік тағарыр. Сыл түмігінен оны сабытия годы ден бо, хәтті тәрәхін бұ дойдурдынен келбіте, ол күрдік мусустар фестиваль бұ, тәме бұ Россия дүнен бір самый чалғықай тәрәхін болла. Бұ қолы бұр Таврида арт ин күрдік фестивальдері кітті, тәне қапсан, маңны қолы бұр бұ сүрді олақан ағуан Ото был рынгл, а он без субъекта, ото блин, а он то субъектар бары кетталлар, ке улхан тэрэхэн энергия, он оттон бихиги тэрэхэн мит, он оттон тэнгэ барар дим бихи билден турар кен туттабыт. Ага, он оттон бу патриотическай итиге туспа хайсха трэк бихиха суогаты оларэн бу оникке хайсха барыта патриотическай итиге сыгыннах полухтах кен бихиги сылбыт сұрықпыт онның кәті, оннатын сылбытын сетестебіттен сыналыбыт. Ол күрдік отын патриотическай итеген түгіде, патриотическай итеген бастан тұран бұ әдір үтчаты қолы бұр сақы сірегер, бұ түрәбіт дойдыларғар үлелерге, қамсырға, бірге сетемнер әнге болар болаға де. Оннатын бұ күттібіт үтчаттар бар оттан өріқтағаны, оты өріқт өттінен болар, оны оттан творческай, бұ профессиональны потенциалларын сырдаты, оны сайынлары ген болар болады. Оны оттан бары бұ фестиваль түмігінен бәйлергер туғары бұланың ұстыптар болан кебеге сүрді олған әрелі әқпет, оны оттан бұ сақа сірегер, бұ маңнық тәрәхін, тәрелілден өстеданы бұл үтчеттар бұд сақы сергер қалан үлілер, қамныр, толырыр ұтықтарын саналарын инеке көңі өстеданы көтіқті өткен өттін сүрді әрелі әқпет, ұлқан әрелі әқпет. Оның өттін бұл қолабыр тәрәхін болды дағаны оңына бүтін қалар дем болбатақ. Беге бұл маңна дағаны келен оларыр бұд сұғылбыт сұрық бұдден беге бұл күтті лақтары күтті. Оның өттін бастан тұран күй лақтары күтті беге салғы өлелекті әқпет. Салғы өлелекті әқпет бұл тәрәхін бүтті, бұл мероприятия бұд бүтті, қолы бұр күйлақтары бұхарам барамыд бүтін қалбаппыд. Бұл жоны күтті бәйлерін қайыз қалырғар, қаз бейді туғаннақ министерстілер, оттан тірілтелер, бәйлерін үрелерін ұтықтақтар дембеге бұланнақ бұд, оны оттан медиа план доңыр бұд, оны оттан бірге үлек бет қамсық біткен, бұл екі түгінші анығыз фестивальгілімі бірге үлілен, оны оттан Россия тағымығыр тағырықтақты бейге бастан тұран қайлақтыр. Ол тұн сұйылбыт сұрық бұд, бас Россия тағымығыр таққанлар бұл сақа сирен үтчатын келер бәйлері көрдіріқтақтыр. Оны оттан бәйлерін қайыз қатларынан үлілерін мекен әйгеға тағырықтыры ден бігер әлі Оте де қолы бұра түймектер түймек жүгізгі ғытылы ұта, үлбетер дүйсі бәйіз күндер көр, олын негер ұлыстарға бәйлерге нек сүймер дейір түймектер ұтылы бұттар әде, ете түн бағастықтарда түйқа. Бұйылғы оттан тірәхімет ұратыта ден бейге тірәхіметер бұ мұсыстарға 35 ұлыс оның оттан құраттағы оқырықтар күтінділер. Бұл сүрді олыған күйеден ғанны бұд қолы бұр бұлырын жүкізгі қорапқа финалға төсіз сүрбәғіз оғы әдір үтчат кәлін күтті ұппылағына бұйыл төт түгіл оңнағыр әлбәғ. Ол әме қолы бұр ұлыстарға сүрді әңден бұл фестиваль бәйті әме бәйті ұқтың ұчылы тақына тренд күрдіп болдаға де мұсыстар фестиваль. Олыңы 14 күніттен беге мини-фестивальдар дейін ұппыт, қаз бейді ұлысқа, олағата қаз бейді ұлысқа, қаз бейді ұлыс бәйтін тағымығар күріқтағы ұтан, бұ 12 қайысқаннан, болар қайысқаннан, бәйлерін қайлақтарын ұтанлар, бұ жүкізгөй көрікі кәлінлер атын жоны күтті білсен, көрсен, оның Отын ұлыстарға өті бастан тұран бігеге сүрді ұлыған мақталы ақпыт бұл бағылықтар дағыны өйәнілер, оны өттен
Учакка үлелер специалистар бұд сүрді олақан үлені ұттылар. Оны оттан соцсферға тұқпар үлелер, оттан управлениялар, отделлар бары түмсеннер. Бұ общественниктар да болдың, қолабыр активнай әдір чаппытты болдар бары түмсеннер. Сүрді олақан үлеттен бұл барытта таққар. Оны оттан үле маннық ұтылына ден бәлі әйтәнті яқынады. Оны оттан Кулун тутар, он хүскінге бастығы финалінің этаптар бұтманна сағалам бұттар бастығы нұттан бігіге көрдірер ехтіңдерер кампания ұппыда бастығы этабы сұлыстар ден этабы. Реконкурс. Сұлыстар ден реконкурсы, онтан бары бұ телевизиярының да көрәуетшілдер көрбіттері болуден, Сергян көрбіттері болуден әренәбет, он нұттан Қолыбыр бұйылғы сыл ұратыта ден, бігеге саңа қайысқаннан ұтты бұд, ол көрдік бұл қолыбыр добровольчества қайысқатығар. Конкурс болла, бастадан тұран. Манна ме 11 сүрін направлениеті де, 12 сүрін. 12 сүрін направлениенінен ме қайылақтар аттанылар, оныттан волонтер года ден. Анал номинация. Бұл номинация бұд бігі өрігөй спортивны кейінігер үбебес чығылаға бір қолыбыр номинация қайлақ аттамыты. Бұл номинация аттамыты. Оның оттан үлі сылығар ананылы бұд. Бұл үлі министерстві табиетін қайсқатының ұтпыт конкурсы әме сүрді әуші тахарлақтық асты ден бәлетті бұд. Еті қолыбыра Үтчет жон маңық бейірге кәлем бір балаққа түмселдерің ардас күйі қоту әрі ол баққа кенелдер сетем олықтылар болдыға де? Сетем олықтылар. Себе, сетем кәлем қолыбыра. Үйірдары да кәңгейл болықта атын ұлыстары кейіндері кәтпеті отына себе әсінің кеге араз вопростыр бағарар болдыр болдыға де? Оның құтты бе, бастан тұран иннек тәрәхінлер бастың сыйлы соруға дем болар бәйбәйіні күтті білсей, опыт атастағағын. Қолыбыр бігі яқы бұл ұспытуар. Маннық сайынлары бұд бұ қайысқаны, қолыбыр атын ұлыстар, қолыбыр күрдікіліктерін, қолыбыр бәйлерге әме оның проекттары оңырынныр, ол қайысқаны әме оның сайынларықтарын көптен. Отан қолыбыр сүрінден бұ үтчат офсайын тәрәхендерінден көрді құна, в основном, ұты кестел бұл батақ, жондар күтталар дейінде. Нар активны үтчеттар күтталар дейін бұйылғы фестиваль он тойынан ұраты болды. Ені бігеге реклама тоқты болды, әйтті халқы кәпсі еқпір. Бенің тәбігі олдың, білен тоқты болды. Бүгінгі олық үйгер бері теметі мұзыстар бәстебәл қиыл ақтыры дейін, онын салғы сәрген төрің дейін үңірабыт, бұ бәстебәл тұғынан кемнақ қиыбыттарын, тоқ сетегілер балылары қас кейі қабылынына, онтан датыны бүгінгі бері бітер бейге кәпсет олар бұд. Тоқтылғы барығы қаннегер Надежда Юславовна егін бұғат еген бәспетім, алығын оны түхет әрем берерге. Так, онтан 12 қайысқаннан 35 ұлысқа асты деді бітті бігі өті мини-фестивальдер. Отан опсай кейі күттігітін әтір болақына, бұ республика үрдінен 9 түгінші әдір үтчат күрдік күттігін ұлда опсайы. Оның өттен финалғы етеппетін күрдік түгінші 6-10 ағыз әдір үтчат бұл ұлыстарды, аңарда сұл ұлыстардан кәлді. Оны тағынан өсі жүкізгі көраттан күттігіт Қабы дегені бұд бұл үтчат фестивалі де тәкіні. Бұл ұлақан спортивный дағыны тәрәхінлер. Икі түгінші оттан кеге күрдік премьерні күттар болар де. Бұлырын төс үстетінде де? Бұлырын төс үстетінбәғіз әдір үтчат ұлыстарттан кәлін күтті бұта. Бұл болағына онтан төт түгіл әлбәк. Оны оттан сүрін бұл күйі Толыру үбіләйті бұд тұқпар транспортынар сұқыттырын бүкәлелерін баралыларын. Оныңтан артикул ұлыстыра сүрді ұлыққан қамандынан қолыбыр бігі бір ұлысқа маңны квота бұд ортытының отут кейіне ағылағыт кенеті. Оныңтан артикул ұлыстыра ұрыт қолыбыр кәлелерін ұрғатар болықтарына бұйыл ұттан сүз бірігін проестарын бұ Айсен Сергеевич Николаев инициативатынан оныттан правительство председателі Андрей Владимирович Тарасенко өбілінен бігеге бұ артикул ұстырғыр сүз бірген проестарын қолыбыр төлі әміт кәлінлер сүрдіғын артикул ұстырғыр
манык саналары да көтөрүлдү болду ди холобур эдер чаттар оннотон уралдыра битти келинген күйтөрлөр битти ага оннотон бии сүрдан сойбупут бу дота ден оню бар ди холобур ди интернет сети менен оннор оню онно төрт команда келбите финалга ол курдук жукускай короттон үч команда финалга келбите оннотон бии сойбупутнан ана бир улуга төрдү холобур команда болбута бу артикул устаргар сүрдө улахан тахарлак түмүккө ханыбыт отон оннук оннотон фестиваль быт бу эпитин курдук кулун тутар үрбө төт үрбө бес күндөргөр сүрүн тирээхендер болбут ото финала үксүн хүрбө төрдүс чыгылаа болбуту оннотон хүрбө бес чыгылаа бу эдер чат барда отон саха сирен олоктоктор да бар көрбүттери болу ыдыттары бу өрөгөй спорт комплекска сүрдө үрдүк таарылаак бу үтүмүктүр фестиваль болбута триумф охлобур спорт комплексигер олок баппат гына эдер чат келеннер отон бир дааны кияха отон бии акаставатакпыт келбит жон барда килбиттере ол курдук оттон бу быйыл оннотон тирээхмитин саха сирин саха сире бээте ытта онун бээте кадере сахалы маннык тыыннаах оннотон бээбит менталитепыт эме туспа буллаади онно кадере сыластын нах асты дияқа хап. Ген білейті бейт, онтон әдір үтчаттар күтті бұд жонлар дағыны білейті елдер. Күйілақтар, қолуыра бұ арақсалар де, Артика, онына атын дейін, екіне бұ харан? Артика, ұлыстарғыр 12 район күттін ұл бұта. Онна, отын білден тұрар күра районнар бұ ұлахан жүкіскі көрат, Мине, Нерингри, Ленскай курдук районнар кытты теңенен турбап болуктар ди холобур мен яхаңаласыйын курдук районнарга аны олигин арар бүппүт артика улустроттон билден турган нехленелере онна чат Оксана агая онун оттон арар бүппүт онна артика улугар булун улуга бияха кыйыны ситиспите сүрдөх булун улуга оттон булун улугун баалыга дааны оттон эдер чат специалиха Вадим Бобровкин специалист акпыт эме сүрдө активный бу эдер чат представителя ынар күчөйдик бээлерин улустарыгар эрдеттен тирээхини ыытан бу мини фестивальдерин эме сүрдөк тирээхининактык ыытаннар сүрдөк күчтө команданы туроруннар олок бээлерин бастыңдарын көрдөрөннөр 1 миллион сулкубайынан бремия курдук отон бириске тексибиттери онтон атын улустарга меңяхаңалас теңнягын улбатага меңяхаңалас оттон 2 миллион холкубайынан 2 миллион холкубай бириз тутандар оттон эме көрүү кыйы көрүүтүн биллектере ди бихи коттон меңяхаңалас бүгүн бихи жолбутугар быха себескебалдар онун кыйылактар ханааларын истей кайын кенин рабыт санатабын ол курдук меңяхаңалас улугун социальный политикага управлениетин салаячтак кебрина Кулюшова, он на меня халасу лугун састарин бельгия уроленетин сюрин специалихе Наталья Киринская. Ютю киэхэнэн, сэдэгул эпир битигар кэттиналар кэттигар мақтана бут, он оттон кэйы гэтнэн дейха, юрю гэтэн тэнгвэл астэбит, дэхэдэ оттон бу аспытын дэхэн. Сюмерди ютю хэмэхтар бастатан туран эхэгэй улус кэтур хайда бы гэлахты гэтэлды бут тарай, он оттон кэйы кэлбитигар тэхэ сохойдугут, бир-бир икэн, бэйэ бэгэ тэлэбэр сэнгэд кэпсэн, хэрдатын генэн гравын бахалст. Үтүүкеһиннен оттон бастатан туран албытын ия бу эпиге ыңырылын долгема тоттон бии билин дааны үбүт ахалик курдук нахачи олох ханыырга дааны билигин дааны ытчаттарбыт олох бары аттанадынар истибеыл буппут отон эл буларын бияка бири министерствобыт буолар диэн бастаан билиинер бите оннотон бу бастаан бии кайыскалары көрөн бараммыт 12 бээбелергер олох атын кайыскалаах тирээхиндер болон эрелерин көрөн бармыт бастаан ыксаабыппы тоо жетер бии улуспут оттон билен турар культура уна спорт эстепета битинен наха киен туттабыт оннотон сылын аксын табыт онто бу культура уна спорт өттүтүгер бииги ытчаты тардан муниципалитет аппытын ыдыкпыт тен олох долгуйбатакпыт
Он там был сочуха из Калорбиеха, был бы тара, был цифровой клоуник, который был. Он там был и спорт из Ката до Тоньяна был бы так. Он на поколение профи деньги, карты, которые мне Оксану бы пыт, то где Тарбиеха, Лентурор был Кайсхага, рабочий профессия лах, четыре котынлых тахтерита. Он был Лентурор был рабочий электрик ту ЖКХ үлігіті дұл, қанды қанады күттуада қытшаттар бұд, білген қадары кендер бе, қанады болан қал бұдтар еден, әме күлі күйен ол бұд бұд, оны қата бе үйірі бүтігер бұл 12 муниципалны этап ғытылылар дейін бәбіт ұлыс бұдтар білдер біппет, видеоролигінан, афишанынан, оны бе қаманна сүрдеған әлбі қытшат күттыңылла, опсай қолбан тұнча сүйіз тұғын үс ұтчат күттіңіл бұда. Бұл муниципалны да бұдас. Бұл 12 қайысқа бұтылар толыру ұтчат бәдін күйіғын, бәдін сатабылын, талағын, көддірін этапыт қатын ға жүйдік. Оныттан бұл сүйімәдден тұншытын таққа ұтчаты көрін опсай бейін ұтчатталылы бұда. Бейін ұтчаты формаларын атылған, бәлінің саналарын істен, нағал бақты көрсен, сақан ұротын үгеген тұтуға бұд, бейі болғаны бұд жаттар бұдығар бәбі тұлыс бұл бағылғын бітір бәне үштейхіні бұдықта атақоларын кәпсетіні үпіп бұд, онаттан бейі қамынна мая итағал балағанын үліхеттері наға жүйе сиер тұм алғығын үпіптара, онаттан үтчаттар бұдың. Күйсіланынар, күйсәбінәнер, онтон нұтчылай таққа достойна республикаға кейін ұттың бәлірін күйіқтарын көдірділерден сыналан олар ұтты бәлді. Нәрек барда қабылыннаға болуды? Олыс кейіне? Аға. Аға. Ұтыт бір нәрек барда қабылыттара, бейіғі специалист, үтчаты күтті үліға специалистар дақпыт, бұтыт нәрек бітеге, онына қас бірді специалист нәрегер. Жан қомерге көмірін бәдін нәрегер көрәттері үйтін сөтті құлаған күйіс көмі болылар. Оныттың ұттар бұл саңа тоқтарға, тректарғыттан үйерін көтін. Күйіла қамандының мәң қаңысылуға дейін түрі ұфқа өлі көйгі ғанараттарын көтті түхі туқаны кейгілер саба көстілер. Ата бастатан тұрады тағай бәдәқпет. Ұлыс бұл бағалыға бейдіне өйен кәлбіті, түріңізге, қадары бітәйгер дері кем қағыз местіға ғаджыра білі бәтеті, арай көрдіқ бітіне чүріпчілер, нар бастан ер көрдіктар, ғытуға бастатылар, тоғыралылар, о, чүріпчілер, дән бір үтінің өмір өйірі біт, бәбіт болағына тұн сөсетті бі болықтары дейді. Онтын бүлігілер әмен аға жүйді күтті ұттарап, кенірі меттін құты ұлыстартын кәбәйлерін аға жүйдер дейін ауыппыт. Оныттан олар бұд атын ұлыстар, оныттан ол күн атын күлілігден әттіққа сұз папы болы бейгі бұл бұстақ байыны операцияға бейтті маңы делегация бар бұд, оны тоқ бар, ұлысқа бар, бұлақтар бұдын ол оны ұғдан біз бейтпет. Қатын қамайын оларын. Оны бұл мұсыстар үрбәті өтірбе 5 күнігер түміктүр күнге кейіре бітер. Онтан мантан тәрләліған бір әрі бұлақ болын кейділер дейді. Бір бұлақтағы олары бұл әрі көрдіңдің ұлыстарын әшіден ұсты ұттар, әлбәқ бай бұлақтақтар, флокшток бі ғоты. Оғы көй бұттар бұғылақ, бейіл Онытын мәға қаңылас баста өттірі тұны тағы бәдәқ болық бөді. Олық бары өрі тұран, ұғытан, қағытан, онысы сүйрен тағастақ бөді организатордыр, саталылар болдыға дейді. Қан таққан деп еон өте өте байды. Онық, онытын бұл әбетті қолы бұра аңардас бұл күтті, үтчаты, биллион тұрар иті көгілі себәсі лоқтауғындың қолуыра атын ұлыстыр күтті түхі себәсі лоқтауғы түгіт түхі білісі сағатай, еті өттің қартық, бәт қылғастық. Ата бұт еректорынан күтті бұт үтчаттар бұт бары атын ұлыс үтчаттарын күтті білсен, қолуыр бизнес, мая команда
биякалар юнаф школаттан кыттыбыттыра маян хелегитте. Боголар бу билигин WhatsApp группага себестерин туталдар. Ну кордукта биге ме бары организатордар бу управлениялар ме бары себесте халарот. Саңа билси. Ата не бенет, бенет таккато биге салбу сарупуттин бу фестивальтен элбек ханга бисилери. Олуктагын ден оннотон бу кайыскаларынан бу хатчы күскөлөлөн бу бихи министерствага мактабытын билерекпитин бары тоодеде хастрек айы бу направление айы биха нахачы сүбеттер балдарыта арас корттан келенне биха мастер-класстары пыттара оннотон бихи чаттар бут билегин даганы оно үчү байты ханлар оннотон хөп Махтана вот, ага, блин, тот, кто был говорил, был только тен салги кепстиях, перед бинг ты видел голым. Пину короче, ребят, лохуй говорил, бери бы теперь гулять тен салги тар, бегет то студия говорит, надо здесь требовать к теме, она верн, он олорн из тех, окрудук был г, был без тебя бир уратит нан санга, хай с кларами кир биттер, олор там бир дестере, бу тохтен. Үтөйүн орден кайыска. Бул кайыска туунан бийге бүгүн айыл тууга кепсиге үтөй болду. Ага. Бул кайыска төхө бетин көлдөрдө аскеттачы бар эле уну тети кыйлак туунан эме бүгүн бийге тарыда кепсиринг болду. Үтөйүн оңор кайыска быйыл кибитетин үйөрдөр кейин. Мен артын эти туу көлдөрөр. Билинги общество бу үтөйүн орден Добровольцтер, волонтердер, дүктүн, болхомтону быттырын билетит якып, окудуктун бихи эти кайсыга сөз сүйлөбөтүн такка арас общественный хамсагын отон билген жондор кытты быттыра волонтердер. Окудукту бихи хамсагымы тик утеста бой сахасерейнин хамсагын эме кыттыны быпыт анатын кай быпыт анатын бе команда бутыр кай быта кай быттан короче наха кен туттавын ол аңардыс беха ажанки дзуанга келен левичон аксанын акта кымат агыз сөз хүбеттен такка агыз отутты болду ала хожа волонтер келен бете үлелевите ол дүнөтүн беха кемене албычонор ак баккара Олар ақта қанты тұйын жанам болады. Ана ұлыстарға ме үлілі әбетті тік бет, оңыр бұт, қомый бұт, жон ақсаған ақта қанты тұйын жанам болады. Қасты тұйын жанам болады. Атал көрдіктен бігі қамса ғамыд. Бұл анал операция ғыдер оғылар көттін бігі бейінтен тақсы тоннаны малы пөп бұт. Биомы көрдіктен бұл сам ұлыған студияны бұртын Қастырды толыр ұққа әп болу. Бұл павильоны. А, қасты павильон болу ғын әп. Спальны мүшоқтыры, тоқтыры нақтақын, насқылыр ақтақын. Бейін тұнны дәнін бәк болады. Онды ғы. Антын, ол үдінен түн бей төтілі бұттын швейіне цехті ақтыр. Оны мұны тигәлілер. Оғылыр білі анараттың кәлбеті уаттыр кәлендер ғиян көрден. Маны тұпсыр Чақчы тұхалағы түнтігәлілер. Материал бұл, конечно, тейбет. Көметін бігі көрді әчуіт. Ол дүйен болан бігі түн маскировочный сеткалары да оңыра бұд. Онына чүмәчі, әтіп акопны чүмәчілерейін оңыра бұдын күсті ақты күттінілі бұд. Вот эти кайлах Анна Мухаметова, де? Анна Мухаметова была на те красный крес үлігіте. Ага, добрый, манык отзывчивай лох үлігіт бай кыз. Бейіға, бейі қамсаған бұтар әмек күшті ақты көлі әуіті. Ол бір, ол жы медикаменттері қайып бітір просрочный тоқтары көрін, бұл манык тоқы бастарының, бейіға барты ғұрлар ұрттады. Оның бартын берейін қайан білемден, госпиталгайын барар тоқтары тұспы ұран, оны күшке келін қойқ Ләтшуіт, олық бүтігін аны қатындар ділдей көдіңдік, бейінің та қалан ләтші. Отуқ бай қысы, олай мен кене көй бүттен наға үйір бүтім. Жақчы бұл үләйт қыс,
заслуженный дикая. Сырлау ли это сылану? Аннука, аннука, ага. Вот он, в общем, это кытынул бы тохтатлетерин дэн корен, джоннур корен. Чахчы бы бары сахахирин тухугар, Россия тухугар, бяхтук лявит, күштерин тохтарин бейбит, бремелерин, кыхтарин бартын бейбит джоннур. Ник жаннор аңазгар гөттен бу биһижи курдук эмехан ала бу биһижи курдук лиҗа жаннор баллар эвиттен даж аңаз она о ханаттан кие кадара жолонор ди кайып олен ти мустырдын начи тирехин о настым бутым она үдүк тахым нахты каспыта олен бу министерство молодежи она центр по работе волонтеров айлан винокуров тахтар кейин мен мактан ихмаровна ха бу бу холбура Хайсха сылаксын кирер дегенде, эвтер улар ягерди. Отан быйыл саңа кирбит хайсха, твори добро ден, отан бу хайсха бутын идеха жақ биттен бигерен эвит. Бу твори добро эхинен өссе 12 номинация. Холабур Якутия с тобой лучшая общественная волонтер, лучшая волонтерская общественная организация ден Кайдагади. Онтон была она, а она лучший доброволец Якутии ден. Бу сылтым гүнен ден, хэ? Онны хайысқа оттан, әлбәғаты, онеке хайысқаннан бұ лучший социальный проект ден хайысқа бетер, лучший меценат, спонсор ден, әме онны хайысқаларынан холабыр арықсар бұ лучший социальный проект физическое лицо, лучший социальный проект юридическое лицо, общественная организация, лучшая, этот, лучший район по работе с волонтерами инден. Открытие года ин. Открытие года инден марта ди. Ага. Лидер. Ага. Исигир дахане. Исигир дахане. Оттон. Номинацияларны үлләр дәгәр. Районнарга бу волонтердар хамсагыннаргар Хунтар районы баставыта. Мин тасыз папуллах пына. Хунтар районы баставыта. Оттон лучший меценат ден Центробанк был бы то выглады. Нацбанк поглады. Вот он нук были бейлерин хайсхаларнан чуйди күлләбит тохтар ди. Чахчы көмөлөс бит үтүтү мүттәх. Тарифтелдер онна. Хөп, биһиге билген аны ойно онна ай ден хайсха туһунан сихири билсек кайын, манна биһи ха Тимур бүген келен олор битүгә һәне. Җәһәннән сибиддә. Ебу хайсхан туһунан кепсә, Когда был лахты кытылында, қас команды кытылында, он и бәйін команды тұғынды. Түген мейкке этап паста, городской этап, он улыстырттан, улыстырттан хүрбет жағы, хүрбет бес күрді команды кереспеті. Сіз папалық бұны горны, он Анаварскы улысын яуыттыра финалға, он әттен кейсіге Анаварастыр кәй бұттыра. Город өттінен Отыча команда не ауды. И то не ауды, дейін бұғарын берекір, тұқы не ауды? Дота дейін. Кетчет жон білген Табиляны Нюронюда. Табиляны Нюронюда. Аңды үдігатыр бұд. Аңды үдігатыр бұд. Бетін не? Бетін не? Төт команда кесі бейті финалға. Оны ол төттен үз команда тақыр. Үз команда тақы бұды. Оны финальный этап Жүгісігі бол бұды. Компьютерні клуб көл бұды, атак трюф көл бұды, олен қолмай бұп бұд. Атак ең бір. Бұл қамта ұр бұдтара, әде? Қол ұр әнде қайысқа, әнде үтчаты. Оты кейбер спорттен бір олимпиада да кейлі әрі тұрар, кейлі деді бұл ақпыт, әде? Кейлі әрі тұрар. Рагнарёктен кейбер спорттен клуб көл бұды. Hasır da tanki hangi ne yapıp? Ata ana bars karıyorlar. Holton hangi gelen bir haraza ne yaptıra? Onun baltragına ne numaran haraza iki sütlere. Ata kaç dağıtılın ne yan hadan? Şu iyi bayağıdı. O da kolabora şu iyi bulda. Kolabora onun bu beyatı ne onu hücaktar kolabora. O da kibir spor tini de kolabora miye Болғымтауыр бұл көтті өтті мераға аңды үдіген не қатыр бұта олар болға, де? Оның бәй болға, не білеген, жүрдәғ
болгомта урулдар хайсхата болар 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 киберспорт оттан бо эдерчакка. Ити холобор дрон даганы өттүтө бу ити барта итинник хайсханы сайыннарар оңюлар болар болуктар ди. Билеген оттан билден турар интернет олоролор бут онун мантан хана даганы бар баппут холобор хайсхалар бут бу спорт өттүтүн сайыннары бу үйрагарий өттүтүн сайыннары холобор рабочий профессиялар сайыннары бу интернет ситимин эми профессиялардын сайыннары эми бир көрүнгө болор. Ото бу хайсхалар бут барда атнатын площадка болбуттары бу холобор доота кене ити эпикурдук анал компьютерный клубка болбута бу рабочий профессиялар кеннере холобор СФУ площадка тыр болбута онотон тох пар корот площадкатын бартын бардыгар мусустар кайсхалар болбуттар деген бир кайсха холобор хаста конкурс бар холобор спорт өттүн лаңкордокуна эки конкурс тагыты ГТО күрөктө хийте онда бири боллагана спортка эдер ытчаты сайыннары проекттерин оңорун көмүскө ээнген холобор ол проекттер дальше гранта конкурстары кисектерин хеп бу президентская даганы грандарга онтон илдерхан грандарга даганы онтон билен турар үбүлөнөндөр дальше сайдалар болаа ди холобор онуна кирсем барандар халки холобура дотаннан кии кайда кайдыгын эби канда бөрөн себеп олимпиада тийген себеп тиген болдуга ди кайда кайынде олимпиада тоону билбеппин арары амулахан чемпионат канда болор амулахан чемпионат хасылай болор интернешнл деген бул кылынар ата 200 сүрбө бир кыллах интернешнл кимне акы бүтүрэ мучалар кай бүтүрэ Вот эти хоту индиан команды бигене бухла гатели. Хоту индиан команды ми бигене, дюкус кайдар. Оно от жандар блин, арас кыркы тухтар ойнил бар, так ахара тухтар бол ахтар. Тахсу от ахтар ахара. Он не гохлы бур, эти хоту индиан команды, ами улахан чемпионаты кырых тихины кыгян, этер кылды, үшу иди баста бады, бат, Он уже тух киберспортивная организация, не мор бур. Уже тух профессиональный тухтар. Не надо атарлар. Хөп, мактал билген биге салгы токтобол габарыкпыт. Саат токтобол кенеттен атын кайсхалар кемети мүктери тарыкпыт. Сулустар, оны теңе бу үле сылгаран аны метуспа бир кайсха кирбите. Оны кап сыяктыра, онда даган атын. Онан бигене тиби голуп. Күнү көрөшлөр, БХФР көлөбүтүн салгы табыт, муусустар бестебел кыйылактара диэн темага бүгүнге берини бегит уха аялдар бут. Атын кайыскалар бегит аспы тимактарга тарын астыбыт, билген салгы бут тимакка бегит халбы темелери кепсити хартык кабагараттон кепсити кемгери хига туамыты ити юскай болган ри халжа катын себебидер WhatsApp кыйтыгытын суруюн. В год труда в республике впервые прошел молодежный конкурс специалистов рабочих профессий. По итогам конкурса поколение профи жюри определило двух победителей. Игоря Лебедева из Алюкминского района и нашего сегодняшнего гостя Ильи Беззубова. Добрый вечер. Здравствуйте. Ну вот в этом году, в год труда, вот впервые такая вот площадка. И ты один из победителей. Про сам конкурс, какие впечатления и про себя, пожалуйста, нашим сегодняшним телезрителям. Да, от конкурса остались только положительные эмоции, потому что долгое время не мог еще поверить, что я стал победителем, так как там было очень много талантливых, ну и достойных участников, помимо меня. Вот. Все началось с того, что нас начали делить на команды путем тренинга. Нам раздали роли. Там кто-то играл повара, кто-то мужа, жену и так далее. Сцена происходила в лесу, крушение поезда произошло, и нам нужно выбраться. И вот на этих листочках были еще и условия, при которых, с помощью которых нужно выбраться. Вот так мы разделились на команды. После этого по командам нам дали задание нарисовать город будущего, где будут актуальные профессии участников команды.
А после этого сделать презентацию этого города перед учащимися 7-8-9 классов. Перед этим еще мы разделились на команды по 3 человека, где выступали каждый в роли философа, стратега и критика. Философ защищал, так сказать, свою профессию перед нами, перед другими участниками. Потом критик тезисы говорил против, то есть там была борьба за против, хорошо, плохо. Вот. А третий просто слушал, после этого выставлял баллы, а после этого мы менялись ролями. Вот еще был момент, когда несколько человек вышли на сцену, в том числе и я. Нам раздали профессии, устаревающие. Вот. И нужно было при помощи вспомогательных карточек, на которых там были написаны какие-то усовершенствования, открытия научные и так далее, как-то сложить профессию и вот эту технологию, чтобы развить, чтобы эта профессия осталась и так далее. Все, после того, как мы защитились, произошло награждение, и все, и конкурс на этом закончился. А про сам конкурс откуда узнали? И до этого фестиваля где-нибудь участвовали в таких подобных конкурсах специалистов? Нет, это был мой первый опыт, так как только недавно устроился на работу. Полтора года назад устроился, до этого заканчивал учебное заведение. Вот узнал, на станции мне рассказали, заместитель директора сказала то, что хотела бы видеть меня в качестве участника конкурса. Вот. И потом мы выполнили условия, это снять видеоролик, подать заявку, все. И далее я прошел уже на сам конкурс. Вот. И ваше личное мнение о плюсах этого фестиваля? Знакомство с другими очень интересными людьми из разных улусов, так как республика-то огромная. И не каждый день доводится с кем-то увидеться из разных улусов. Вот. Подчеркнуть что-то новое для себя. Не только знакомство, но и знания. Ну и вообще кругозор свой расширять. И вдобавок к этому вам еще вручили путевки, да? Да. Которые... Всероссийскую неделю охраны труда. Охрана труда, которая пройдет в Сочи в сентябре. Да, все верно. И как эту новость вы... Ну, конечно, тоже это... Можно сказать, хоть и ответственность, то, что нужно будет республику представлять на этом съезде. Но и в то же время очень рад, потому что я смогу участвовать там и показать, на что способна республика, ну, какие специалисты там есть вообще. Вот. Критерии конкурса уже изучили, да? Нет, пока что нет. Я изучил немножко, что было в прошлых годах, в 2021 и в 2022 году. Но все равно нельзя быть заранее убежденным, что там что-то будет конкретное. Ну, сложно подготовиться тоже. Из года в год изменяются. Да, разные критерии. А к подготовке как? Кто будет помогать? Как и когда это будет происходить? Ну, это уже потихоньку происходит. То есть, как бы на работе я повышаю свои профессиональные навыки. Тоже новые знакомства в этом тоже помогают. Могу спросить совета, еще что-то, поговорить на разные темы профессиональные. Ну, а так, коллеги мои, ну, и сама Якутская ГРЭС, и акционерное общество Якутская Энерго будет помогать. Ну, и семья с друзьями в психологическом плане, потому что это ответственность, тоже нужно нервы свои успокоить, подготовиться морально, настроиться к этому. А как родные и вот коллеги восприняли вашу победу? Вы же говорите, что недавно, да, полтора года, начальство вам предложило участвовать в этом фестивале, и хоп, вы побеждаете. Да, это, ну, конечно, неожиданно, потому что я как новый, тоже неуверенный человек пришел. Ну, я делал, конечно, все возможное, старался. Вот это дало свои плоды, конечно, очень рад. Ну, и в дальнейшем тоже буду в таких конкурсах принимать участие. А семья отреагировала бурно. Ну, потому что тоже не ожидала.
Вот, на работе тоже коллеги поздравили, начальство тоже поздравило, вручило символические подарки. Угу. Вот. И о вашей сфере в работе? Как и кем? А, я слесарь по контрольно-измерительным приборам и автоматике третьего разряда. Поддерживаю средства, приборы автоматики в исправном положении, чтобы все работало как часики. Все. Спасибо за ответы. Желаем удачи. Спасибо. Уверенность, наверное, какая-то появилась, да? Да. На работе уже, наверное, увереннее ходить. После победы. Да, не только на работе, а вообще то, что чего-то достиг уже немножко. Прибор уже не ломается. Хас бидди хайсхайте уртылах тихоловырду. Улесылыгар ананылывыт хайсха по рабочим профессиям, да? Уртыта ден эти эпиттерин курдук. Оскологлора саналаптера. Улахан жан обычно ханалырди, фолбурманник уленди, манна была она оскологлора саналаптера. Не жюри, не комиссия, а перед школьниками, да? Не профессиональная комиссия, да. Школьники оценивали, ну, в том числе. Тяна, это хайс хабарик, а сулустар ден, бубихи, хампания, бутенгенен, ме, бубисты бальга кыттан, а он тенгастара дугударственного театра, Юрий Полутонов, Атын Сувер театр. Сылдата, бу қағыстағылын әме үйталылар, маныққа бұйылғы күйілағынан Павел Николаев аттан бұта, кені бігеқа үйреқ ең бүгін студия өтігір бар, Павел Дұраба өтеге әнді. Өтеге әнді. Күйігінан әғарды, ұлғамақта. Үйірігін тәңгі өлісті біт, қаған күттарға ғанан мүкіні, қаған істебеккіні, Мигин бәйім ұлығым боланды талбыта. Оны қаяуыттыра, меға ғуынна ауыттыра. Ұлығым Нұрбол ұлттайдан бәйім. Чапандатыр әуітім. Оны Антоновка сқол тұры берінен, мен бала лицей. Лицейге көйім барымын, оны бітер бітім. Мен бала ұлығым лицей. Оны бұл үлебер барыдым. Ол кемегер, меға ғуынна ауыттыра, ұйпыттыра, кіттаған дұғы оқты дейін. Кеттаған да дейін үйіптіттіра, онына мәбіліс пәтәң бастан. Туыра конкурс болуыта, меға үйіптіттіра, план, туыра түмеяқтар, туыра балырын дейін. Көрбетім тұғдай дәуеті, мұстыр, сұлыстыр ендейін көрбет ауымалық. Оны ақас таудым, тоға ме, онына нүрбаға бұрыққанады бұғылақтен, оны аудым олейін, оқ дейін. Үлемел баға болу. Театрға онына боланы кірмен тұрырға дейіп, онында білімден не бәуті болуыта. Онтан уже туып болуыта, сұлыстар күрақтегі болуын үйінде үсті үйікке дүкен қалбыта. Онына мен әжейім онына ауыта, Антоновқа ұлығын туы клубығар үләлейдер болықты әті. Онына мен қауанан әппеті күтінден, манына туы күттіқынада, қайықынада енден әппеті, бұл сұлыстар күрақтар мұлыстар болуын кені деп өте оны. Эй, да, деп, әқпетім. Өшетігар әжейін бұл балығы нетінің пақары еқа әрен әппеті. Күтін дейін әкінде. Содырғы тұлынан тиерді солтатын. Оны ол жүкін мен сразу қаяудым. Түйін үлебіттен бітен баран келбітім дейбір. Ұстуып бұд, сәсеттірім чай бұрастығынын. Ағарылыған нұқылаудым бұл. Оны қаяудым, видеон үйппітім. Оны мейін көйдің дейбіттір. Оны нүр болу атының болған көміскүй баран дейбіттір. Көріқтегі Опция қолбан онағыз тұ, онағыз кей барды. Онағыз күттәтші бір ұлыстан болан, үс болан кей кәлбеді, ол кені бір қаманды күрді ақсылы ұттыра. Ол ұқшуай, бейелей, сәмей бағайы оғылыр. Келінер кәтір барыларын кәтір бісіген, кәпсетін, қая, неген, бәй бәйтінің кәтірі болы күрдік күріқтейі бар. Аны білі наставниктарының үділерлерді, сіз па пұлақ мұнайын Анастасия Никентина Готовцева, үтілі артистка. Кене қаманды термин кейбітім, Анастасия Готовцева. Бастан таққан барын ұлғыр бар долғы яу бұтым, ары күйіскі долғы бұтым, тә қадыда арғынан ұлға бұтым. Наға бәйім, өбілі әуетәм қайда қылға бұтым. Олғынан барын Анастасия Готовцева көрін, естен қаян, мейгін болан талбыта, олық күйіскөй бөлбітім. Мен кімді талығы оға дейін ауызым бастан. Бұл талбытығар олық күйіскөй бөлбітім, қоспорт ебітім. Олық білмәні тәрі, о, асты мен деу күрдік, олық үші өйдеті. Ол кемдер, ол үші атборышының туырыта, бастығы түмей ақтара, ол кәнеттен болан полуфинал болбыта.
Ол полуфиналга бары вола на команду нюллер Питера, он тухтар бут, наставник тар бут, риалар тал буттара, ди риалар. Мин ол была на полуфиналга Анастасия Готовцева ханар ретн лавдым, юридический сетим ден. Ол ретн лавдым, том, ататтар эмер, тух, мин команда бар, тюет кей барта. Ол тюет кейлер командам. Тохте кайви. Кинера мя, мина на сиера готов, она сиера готов творить на лавутом была. Кини мя хайк бейден, кини бибито ол кинера творить на лавутом, он на алар бары бейлерин и пертуарда на лавуттара. Вот. Кай кайлах Павел был девять тергат тех соуя хитте. О, но да. Финал кемиге, финал был бута, бары олах долгуя хам бегуте. Мен олох күйскө долгуй бутум вообще олох халыбырги дейдім. Бары мен халыбырги дейдіптар. Бары лауыттара, хаяуыттара. Оны тоқ құрды қазпыта. Бастан таққауыт, басты кіреуытын ұлыйуыт. Ол лауыт реуытын. Ол кәнеттен бола икі сіреуытын ұлыйуыт. Бұл бес болан қалып бұл финалға. Оны хаяң баран тоқ тиіп бетім, икі сіреуын ол лауытым. Дөнер хабилайвит Да, он натур был пут, бары. Без команды. Тур был пут, да, он на была на тагаспута, дюйлир себе, он это лер. Беги почти, бары, единогласно, почти. Присуждаем победу, девятера. Представитель Нюрбинского района, девять ермин башел. Как так, господом, на своем он. О, ребята, бай-бал, нен, куда ген, нюрба, тун-тун-тун, нен. О, тебе битым так бутым, кайбипын олақ это айбетаған, олақ это айбетаған. Бұкайы еха тугу берері? О, бұкайы меха бастан, хачы бербеті, есен деқа. Онтан, туық, опыт, олақ күйіскі опыт бербеті. Бұ театр эстрадыдер болан, артистерін кітара болан, күнай бісіс бақым ба, дегенін кәдікті. Анастасия Готовцеваның кітара бісіс бер олақ бербедім. Олох на чуйки. О кюстях рыгет салая чу, он учу то на чуй. Он на тон кюрахти, тохпи, джонор, который без спитим опыт беатал мутым. О была на сустар, кем еще кюрахти, гидер, кем нербитер, тохтар бардлер, итлутера. Типа игры какие-то... Мастер-кластер. Мастер-кластер, во, мастер-кластер вас питтера. А раз хайсха хитиля джанкеле? Ага. Блогерство. Блогер. Журналистика. Ага. Ага. Ол күдік туықты кәлбеттері, мастер-класс кәлбеттері, туықтың театр Пушкины, русский театрдан болан туық кәлбеті. Артист. Артист. Оны бейтінің өріп бітті, қайдақ тыңырға, қайдаққа ерға, қайдақ аңырға. Ол күдік олық үйшке мен берім. Хөп, Павел Николаев, сұлыстар конкурсқа елаған ханатыны хетті біт, білігіт бігі көріп көріпті Истебит, дураба. Жонтыр итираты бүн, бүгімен фиге итираты бүнді туының халымнадда мүшушшіні хақатчаса жерін итираты бүн. Бізді жүрі тоғыры әппетті әбәл. Оны болса ма жерді мақына жерішкәе бағыр әппетті дүйен. Жерді мүшушшті жерін пестивалын әппеге сақар әрген тоғыды түрі ұлаханы жерін итабын. Сәп үйетті біт. Михаил мүшушшін кәләхеджан. Мужустар фестиваль тухата отеолханы ден етерде. Оны тухтан кенес чақчай соқпыты, бігіт чаппытыттан ден, тухта болитын. Отын бігіт чаппыт тугынан хөктіру өнәведде күрдікте. Бұл Михаил Мишустинар бұл баққы, отын кәлбіт жон, қолабыр бұл бігіяға мужустарыға Росмолодеж руководителін сол бігітті кәләхәд жүбті, Дамир Фатаховтен. Джон Сухуяра ден әдіритчат бұл саха әдіритчата бәйтін колоритін тұтуға сәддер. Сахылы кепсетер әвік кетті ден Сухуялдар. Қолабыр
ол атын регионнарга бардахтарына жон эдер чат опсайнан нучылыы тылынан ордуканарар оннотон ити холбор Татарстандагы национальная республика боллага дилан көрдөхүнө в основном онтон нучылыы саңараллар нучылыы тилактар оннотон культуралара бий культура бут сүппетах семели бетах дендер сүрдөгөн ден соһуялдар оннотон бастан туран тылгытын интегрировать оннотон культурага бу каз бийдики туттара каптара барта бу культуран саха культуратын кытта бахаситимнактен жоннор соһуялдар оттон Михаил Мишустин эми оннотон соһуй бута ден болу ден бэм саналакпын оннотон Он это бегает чаттер был IT где-то я стихи лактер ди, то есть IT парк кабар, он ну холодно кини кляд жанеме, олухин день сок пите ди холодно. Бегает. От энергии нет, там будан и никаких жаре бикитиен, это цифровой тугат тилер. Цифровой хамсаганга тон Россия, побыл рындагане креативный регион ден премьера кайн турардахти сагасире, бирин холобор ланкордахане бу IT где-то я сюда альбак. Условия тілдер дегені бұн әдір чекке ол күрді көттен бұ. Бұ тәрәхіметін дағыны бұға құлауын ол аспата, айтей кеті. Оны иткіз бапыру ғоттен мұсустар фестиваль түгі берер еден үтчекке. Отайте әтілді бүтін күрді құлы бұр стойды кәттіңі бұ әлбәқ жоны етір. Бұ өпсайының тәрәхінлер түгі берелдер еден. Жонға оны оттен бастан тұран әдір чекке. Ихи мероприятие ытагат, тэрэгэн ытагат, он оттон выхлоп какой ден. Оттон бастан туран, ага, бастан туран ити болар болади. Холобор, бу тэрэгэндэр эмэ мэняга болбаттар. Холобор эдэр чат, боростойдыгэ тэхэнэ бидда кэлэн кыттар, бир эдэр кэхэди, бидда кэлэн кыттар, онна холобор көрэр бу мусустар фестиваль ден, холобор маннык ытылдары биттен, бу маннык тэрэгэндэр баалары биттен, холобор билер, онтон иккиһин келен ханны кара холобор Россия конкурсары тых битти. Кыйлактар бутна чоона кини келен иккиһин келен бэйтигер тугура өссө төгүл бигергир. Бу манны кытылдар бит, манны оңурукка бетти. Онтон холобор үстән ханны кара тарайны кытындагына уже кинеха туура идея кирер. Бу туура проекттар бар болдур. Онтон бэйтеме эдер киһи маннык тәрәхендерге бәйте дағыны маннык тәрәхендер оңырын әпкейі көрдік. Сөйіп, бігеқі бизнес кубеден қаманды қапытаны Николай Бурцев бүгінде ол жеттір. Николай, түйге әннен? Жеке әне. Бән күтті бұт қайысқан, оның өті қаманды қапытаны боларын бүгінден қаманды тұғына бүгін бігеқ әп сейлім болыр. Так, эти мой бизнес идарета, китай чехбек колгасипет, и келуста такой лахтров мусустарга такан такупет. Это им дан. Ага. Ола, ну камла, блин, командам, кто из толлера не мин, телевизор не я. Меня холла на бухга катастан риэллер, катастан сколом, бияха калам бахалас табо капитан болан. Осколок олорын кытты тенгек баран кыттан дебеттер. Бәмі мәк хасты кайыла аппын, Российске международный уровеннер. Аны қатыс осколотыр үйрінің көтінің өбілігін кейбедім. Аны бастығы түхім әкпіп болла, аны тоқ... Ол бүкнің атын командалары кытты батыл ден бол бұта. Ол әбетер ағайық мүйтеге әрі қартығына берелдер. Үшпейден проект оңырағын, бизнес проект. Оны кәпсеген, плюс күн, минус күн әтеген, потом бәрді күті дебаты болар. Ол оның әтігілі ұқсуғылақ бұл баққа. Бұдан еліғой оның күйіміз финалға таққауыд. Финалға таққауын мұсыстарға тем барын ол күрі павильонға күріқті еңір бұттара. Ирынок абразия. Қапытан бар, ағайық қатшылақ берілдер, для начальна капиталы. Оны материалар балылар. Оны өн көрін көпсетін ол судиялар қасқырыларын біленген әлбі қатшың ұрықтақын есігін қорығын. Учитывая бурстой тылны көрешті бидер, әтеккары бұхайысқа үтчаты бизнеске қатшыны әпке тұттарға предпринимательство өттер хайындар ұрбан өттегер. Құрттырам берер. Ол көріқті әспеппет, қатшылақ бастығы бір есіл бұппыт, мұсыстарға бастығы дейін тұрыппыт. Екі ұлыстарды көріқті әбін,
Булга все обитен, а готу студентам салаячатам салбуячата болам мен. Тиен кохтар крахтил, комлехенал бубут, волонтерствету, тереянетер. Иген арасы метректарга, IT-технология кенер мой хакатонга. Тиен аме волонтердан джоннору көрем білсен кәліппен. Бумусустарга олох бастыкалга қарақпына рем хаджи бутым. Элван кәлен, дрон шоулары көрем барам олох. СССР-на тақыр бұттыр бүтім. Оны үші бәді кейрі бүтір шопер берілдер. Олан ұлланы аңсқыл ғамел ұқтақ бұнен бұл әне әтім, но ғына тақыр тұнаңы батам. Қаттын әме күйі бұт, ғына тақы бұт. Бұрығы ұлланы открыйте тұлық лазырны шоулақ болың ғашы. Өрі күті ол бұп бүтіндер. Оны кейі бұғаты. Қаманда Бара қата соғылары, олары күтті салайын кейден көріқтес бөппет. Бары бәм білер еппет оғыларым әме көрін. Олары күтті че байды көпсетен қаян көріқтес бөппет. Оны арас мораль өттері өртердім. Қаста қаманды дамын әдеттен әді мен қапытан әтті қапытан бұхарда ен. Олары олыны девиста әті өт. Ол бастан көріқтет ербеде. Менәк тұрып бұт, оның ғарым менәк тұрып бұт, бір қатшығын тұтан бара. Жондарың көрі ұқсат-ұқсат болды, бір өлдірін-өлдірін қатшығы бұй қоттырын әріптен. Өкеттен тактика тұқылдан мұры кесіп бұт, еккес бұл қаманды ұрағына қалып бұт, бәбі сой бұт олының істен барын. Мұшыдық өл мұсыстарға үтчатары күтінден түгі әтейін әті? Арас бұл, бағырбы кей бары кейден. Күттің көрін үйерінен амастан опытылын бәйтер. Мәне ақық телевизор инер оларын істенген қаддақтығынан опытыл баққын. Тиен күріқтіғын көрін білсен, бардақыны білді инекел құр бұдан уверенні тұрлақ келер. Оны еқәме көрені рост. Бігі бірі бітері бұқ әлі, бігі өтті түмікке мәңі қаңыз ұлғын қол бұқ бұтың бағара бұд, себе әскі бағылар. Туақ тен, қолымыр әте көріп әчіпі тегіті тұрарды әде. Бұл мұсыстар бізді бәлі туғаты тұғы үйден, оның қиыла қаманды бағасы тәніне қорғыдан әрі. Туақ туғала ағай. Маңық бізді бәлілер бейіға туғалаға ден, үтчеттірге ден, алтығы ден болыр. Ин нигере ми е петтере бије республикавет на улахан бије ги улус на рак бије вететен ол работ оно пинај бије ги улубот таа англостан хунтаргаду анабргаду тиерка хпотсов оно табу писте бејлер ги етер бије ветин крен алтехабут бије ветен бегај бит онон бије ги республикавет чата на хата лана хона тимсиуле петтен хана бит күске, онытын бігі үтчаттарттан республикат дойды бұд, сайдыда бігі үліпкер бары біттен санаға кейгелер, онытын салғы маңық тәрәкінер болы тұраларғар бігі бағары бұд, онытын тәрекшілерге ұлхан-ұлхан мақталбыдым. Сөп, әйге тонқы егітін мен бігі тәңге үлләсті біт, ендегі тәуті мәң қалысы үтчатай мәе күйе қоту, араз бұл республикада ғымнақ тәрәхіндерге күтті ғырыттенден әті біт бағара бұтын. Отын түмік сана, ағақты ғына. Отын, ете бары біттерін күрдік мұсыстар, екі түгінші Хүрбөйіз фестиваль бәйтін сылын сұрғын сеттеген саналы бұтынанна бұл күтті біт күттатчылар бұтын беге қаз бейді қайысқаны күтті бейгені күтті тәңе өсі дағыны үлләхінген ұңырабыд. Оныттан туғар өкемен ады болдағаны бейі үтчіттір бітір ұттан ұтары бара бұд. Оныттан өйек бүт, біргі үлләк біткен әрінлері бет. Мақтана бұн, күнді көрінішілер бүгін ұттан әйге бұл мұз ұстар бәсті бәлі қайылақтырын тұғынан берістегет. Сейхелі ұттан қанны қайысыға кемінің бастығынан аттамынттарын, оны ұтты қайылақ қаманды мәңі қаластырғы тұқол бұны ғырытты бұд.
Манан бүгүнгү билебитин түмүктүбүт, сетанлорун хааламаң, сылбыргаты кылжың, үлүмнө хөйөргө темел жол окуйугар болуң хассын, кепир күн кийем, ол окуйугар көрсөкпүт, этеңге хаджын, кылжыма көтөмөн көрсөк алейм.